באקומען א phone call פון א איד אז ער האט נעבעך לא עלינו דריי עלטערע בחורים אינדערהיים, רב זאל אפהיטן, פון 26 און אראפ, נישט איך וויל נישט זאגן די יארן, איך וויל נישט כאפן וועם איך רעד. האב איך גע call ט א שדכן, געוויסט א שדכן וואס טוט, ער טוט פאר עלטערע בחורים, איך call איך אן, איך הער יא, יא, פרעג איך אים זאג נאר, ס'רעגנט אינדרויסן, איך האב דיך עפעס וויי געטון, וואס איז די attitude? זאגט ער מיר, כ'וועל דיר זאגן דעם ריינעם אמת. ער פארציילט מיר א מעשה און איך קען נאך גיין זיך זאגן ס'איז אלעס איז פארענטפערט געווארן, על כל פנים זאגט ער ער האט געהאט עפעס א א אלטע בחור וואס האבן זיך אריינגעלייגט פעטערס יעדער איינער, א בחור באלד דרייסיג יאר אלט, אז טאמער גייט מען דורכפירן א שידוך, איינער האט צוגעזאגט א צענער, נאך איינער האט צוגעזאגט א צענער, נאך איינער האט צוגעזאגט א צענער, ס'איז געווען גאנצעטע צענערלעך וואס איז געגאנגען, ער האט זיך אריינגעלייגט, ער האט געדארפט די צענערלעך, ער האט געוואלט צוזאמשטעלן, ער האט געהאט עפעס א, ער האט געהאט אן idea וויאזוי ער קען צוזאמשטעלן די צענערס, צוזאמען גייט עס אויסקומען דרייסיג טויזנט דאלער. על כל פנים, ער איז געגאנגען, ער האט געטון מיטן שידוך, ער האט געטון אלעס דארט, דער שידוך איז געווארן. ער קומט אן ביים שידוך, זאגט ער, נישט מער נישט ווייניגער, איין צד די צד הכלה, האט איך אים גארנישט געגעבן. ווייל דאס האט איך פארשטאנען, ער האט געמאכט א מאנעווער, ער האט גענומען א כלה פאר א דרייסיג יעריגן אורח, כמעט דרייסיג יאר, און דארטן האט זיך מיר אנגעהויבן א געשעפט, יעדער האט אים אויפגעהערט קענען, דער מחותן אליינס קומט צו צו אים, אה, איר זענט די עיקר עיקר מחותן, ער נעמט אים עס ארויף דארטן, ער האט אים מורדיג, ער שמירט אים אריין אין טאש פופצן מאות, אזוי געשמירט, און און. און ער נעמט עס ארויס, ער זאגט איין רגע, א רגע, איך ה. ניין, איך האב נישט געזאגט, ער. To make the long story short, איך וויל נישט יעצט דורכגיין די גאנצע זאך, פארציילט מיר דעם איד, ממש מיט טרערן, איך בין דורך חדשים עגמת נפש, איך קען דיר גארנישט זאגן, יעדער איינער האט אויסגעדרייט די רוקן צו מיר. גע זאגט ער, איך האב געענדיגט דעם שידוך מיט פופצן הונדערט דאלער, מיט בזיונות, מ'האט נאכגעלאפן, מ'האט מיך געלאזט ווארטן ביים טיר ווי א משולח, איך נישט plain וואסערע השפלה מ'האט געטון פאר אים, מיט דעם האב איך געענדיגט די שידוך און אלע אנדערע שידוכים, און זיי מיר געזונט האבן מיר און זיי מיר און איך האב מיך געזען שטיין אויפן דאך געהערט א דייל tone, די זאך איז געווען פערטיג, און ס'איז געווען זייער זייער קלאר, אויף וואונדערט מען זיך דעם תירוץ, דאס איז די ענפער פארוואס מענטשן, ס'איז נישט דא קיין שדכנים און מ'קען נישט גיין, איך האב געזען א אינטערעסאנטע זאך איך מוז אים ברענגען, הרב דושינסקי, מוהרי"ץ דושינסקי, האט ער, ס'איז געווען אמאל א מסיבה פון א תנאים, די שדכן צוגעקומען צום רב און דער רב גייט ליינען תנאים, איך וויל נאר זאגן איין זאך, איך בין נאכנישט געווארן באצאלט פאר די שידוך, אזוי זאגט דער רב, פיין, ס'גייט דורך, ס'איז געווען ביי בתשע מחותנים, ס'גייט דורך און די צאם מחותנים קומען, דער רב האט ליינט די תנאים, ער ברענגט די תנאים, פרעגט ער פאר איך ליין די תנאים וויל איך ענק פרעגן עטס האט שוין באצאלט דעם שדכן? האט זיך איינער אנגערופן איך האב נאכנישט באצאלט דעם שדכן, דארף געבן שדכנות געלט, זאגט ער הערטס מיך צו, ער נעמט צוריק די תנאים, ער לייגט עס ער רוקט עס ארויף אויפן טיש, האקט אלעס איז בסדר, אונז עמער נישט גיין ליינען דעם תנאים ביז די שדכן וועט זיין וועט שוין באצאלט. זאגט ער איך האב נישט קיין געלט דא אויף מיר. שטעל עס אן בארג. מ'איז ארום געגאנגען ס'איז געווען א מעמד און מ'האט געענדיגט באצאלן האט ער צוגעצויגן דעם תנאים און מ'איז געגאנגען קלענער. so איך האב געטראכט ביי מיר, מורי ורבותי אולי דאס זיין א תיקון, אלע אידן וואס ליינען תנאים'ס, אלע חשוב'ע רבנים, דיינים, יעדער איינער זאל רוקן די תנאים'לעך אין די זייט. מ'ליינט נישט! זיי מוחל באצאל דעם שדכן, דער שדכן דרייט זיך אהין, ער האט שוין געגעסן popcorn, האלט שוין ביים פערטן slice potato קיגל, ער דרייט זיך אהין דארט, אילו זאלן זיי מיך דערבארעמען אויף אים, ער שטייט זיך און ער לויפט אויף די זייט, דער מחותן לויפט אויף יענע זייט, אנדערע מחותן ווערט א גאנצע צייט פארנומען, מען לאזט אים זיך דרייען דארטן ווי א bubble אינעם seltzer. so במילא, איך בין אמת'דיג בעטן מען זאל אוועק רוקן דעם תנאים אין די זייט, מען וועט נישט ליינען קיין תנאים'ס, עט ווערן סדר, ס'עט ווערן ארדענונג, דאס איז א זאך וואס דארף זיין, און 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 ס'איז ממש א שאד, זינט שפת אמת ברענגט אז אליעזר עבד אברהם איז דאך געווען שדכן ביי יצחק, די אלע זאכן האט אים אברהם אבינו געגעבן שכר שדכנות, אזוי האט ער אים געגעבן, אז ער האט אים ארויסגענומען מכלל ארור און ער האט אים געלייגט מכלל ברוך, דאס איז געווען שדכנות געלט וואס ער האט געגעבן פאר אליעזר, ס'איז א געוואלדיגע זאך. אבער דער עצם געדאנק אז מען דארף טון פאר שידוכים, ס'איז געווען א לעכטיגע פראטעסט, ארויסגעקומען א געוואלדיגע קידוש השם, דארטן זענען זיך צוזאמגעקומען אזויפיל אידן, זענען זיך צוזאמגעקומען, און מען האט ארויסגעשריגן די וויי געשריי ס'דא גיוס בני ישיבות, אבער איך זעה זיי ברענגען א אינטערעסאנטע זאך, ברענגען זיי אז ס'איז געווען אין ארץ ישראל ווען ס'איז געווען די די גזירה פון גיוס בנות, זענען זיך צוזאמגעקומען די רבנים זיך צוזאמגעצומען מ'האט זיך אוועקגעזעצט וואס מ'טוט דא, פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט אזא זאך, אזא מין צו משמיע רעה הזאת, וואס איז דאס געשען, ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא מין מציאות צו מאכן בנות אידישע טעכטער זאלן גיין אין מיליטער, אזא גזירה. מ'האט גערופן דארט אלע רבנים, ס'איז געזיצן דארט אין די זייט איז געזיצן ר' מאטל סלאנים, ער איז שוין געווען אין די עלטערע יארן ר' מאטל סלאנים, ער איז געזיצן אנגעלאנט אויף זיין שטעקן, די גאנצן צייט האט ער גארנישט האט ער גארנישט מגיב געווען, גאנצן צייט. מ'האט געענדיגט האט ער זיך אויפגעהויבן און גענומען זיין שטעקן און צוגעגאנגען צום בלעמער. און געקלאפט דריי מאל, ער האט געבעטן, איך וויל בעטן ס'זאל זיין שטיל, איך וויל רעדן אפאר ווערטער. אזוי האט ער געזאגט. האט ער האט ער געזאגט אזוי, ער זאגט עס דרייען זיך ארום אין ארץ ישראל בכלל און ירושלים בפרט הונדערטער זאגט ער עלטערע בחורים און מיידלעך, אזוי זאגט ער, הונדערטער עלטערע בחורים און מיידלעך דרייען זיך ארום און קיינער טוט נישט אין די נושא פון שידוכים פאר זיי, זיי זענען צעבראכן און זיי טרעפן נישט זייער זיווגים. אויב וועלט ער געזאגט, אויב וועלן זיך יעדער אונטערנעמען פון דא צו טוהן אין שידוכים, וועט די גזירה פון גיוס בנות בטל ווערן. אזוי האט ער געזאגט. אויב נישט קען מען דא בלייבן זיצן א גאנצע נאכט און אויך מארגן און מ'וועט גארנישט אויפטוהן, ווייל די תיקון פון די גזירה פון גיוס בנות איז מגייס צו זיין בנים ובנות, מ'דארף זיי צאמשטעלן זיי קענען חתונה האבן בויען אידישע הייזער. מורא'דיגע ווערטער ר' מאטל סלאנים, איך טראכט מיר אולי קען דאס זיין, יעדער איינער וויינט, יעדער איינער זעט, ס'איז ממש א עפידעמיע, ס'איז ממש א חורבן פון עלטערע בחורים וואס איז דא, ס'עפנט זיך אויף א נייע זמן, ס'האט מיר געזאגט איינער וואס טוט אביסל מיט עלטערע בחורים, זאגט ער הונדערטער הונדערטער אדער אולי טויזענטער בחורים זענען ארויפגעפארן קיין ארץ ישראל, פארן יעצט ארויף, גייען ארויף קיין ארץ ישראל, אונז ווייסט מיר אלע, א בחור וואס גייט קיין ארץ ישראל קומט נישט צוריק, ער דרייט, קיינער זאל נישט אונז דרייען קיין שטותים, א בחור וואס גייט צוריק, גייט קיין ארץ ישראל, קומט צוריק פארטארפעט, מיט דעות כוזבות, אין בעסטן פאל ער האט שוין געלערנט, ער האט שוין געלערנט מער, קומט ער צוריק א עכטער ציוניסט, און מען קומט צוריק פארדארבן, אנדערע דרייען זיך ארום אין אלע פלעצער אן קיין שום השגחה, ליידער דארף מען שוין אפהיטן וואס געשעהט, דאס איז פשוט נעבעך עלטערן פארפאסן די צייט, די זמן וואס נאר מען האט שוין אזוי פון דעם גערעדט, מען איז רואיג, די קינד ווערט אכצען און נאך רואיג, מיין קינד, איך האב צייט ביי די ניינצן, איך האב צייט, האסט נישט גארנישט, מען דארף זיך נעמען שידוכים טון מיט די קינדערלעך מיט א שטארקייט און מתפלל זיין צום אייבערשטן אולי וועט די גזירה גיוס בני ישיבות אויך בטל ווערן מיט דעם וואס מען וועט גיין מיט טון וואס ר' מאטל סלאנימער האט געזאגט מען וועט מגייס זיין בנים ובנות וועט בטל ווערן די גזירות, מען האט געדארפט צוזאמנעמען נאך מיט די טויזענטער אידן, נישט אין די גאסן פון מאנהעטן, אבער צוזאמנעמען טויזענטער אידן אין א זאל און זיך אוועקזעצן יעדעם איינעם און ביז מען זאל דורך קנאקן די שידוכים, ארויסרוקן זיי זיך טויזענטער בחורים און מיידלעך ס'איז לא יאומן כי יסופר, ס'איז נאך אזאנס קיינמאל נישט געווען. שוין. מ'גיימער אריין די וואך, דער אייבערשטער וועל העלפן, דעם וואס מ'רעדט אביסל זאל ווערן א נושא, ס'זאל ווערן א נושא, מ'זאל זיך נעמען אנטראגן שידוכים, זאכן זאלן ווייטער קענען גיין. נאר מיט די.